Autoridade Postu Administrativu Bobonaro ezije Governu Sentrál atu hadi'a estrada husi Maliana Vila to'o Bobonaro. Daudaun ne'e estrada husi Maliana Vila to'o Postu Administrativu Bobonaro no Lolotoe ho kondisaun ladún di'ak, nune'e difikulta movimentu komunidade nian atu lori sira-nia produtu mai Maliana Vila. Nune'e xefe suku Lorubá, Postu Administrativu Bobonaro, husu ba Governu Sentrál, liuliu Ministériu Obras Públikas, atu hadi'a estrada hirak ne'e, nune'e bele fasilita sira halo movimentu bá mai ho di'ak. Preokupasaun ida ne'ebé maka númeru 1, kona-ba estrada. Estrada husi Maliana mai to'o ne'e, maibé ami ho ami-nia xefe de postu buka meius ba iha ZEE para atu halo normaliza, maibé sira tama to'o iha suku Lorubá. Ne'e, iha ne'e ami xefe suku sira la halo proposta ruma ba iha ne'ebá, maibé liuhusi enkontru ami-nia xefe de postu administrativu postu Bobonaro maka aprezenta ba iha ne'ebá, hodi sira mai halo normaliza. Durante fulan tolu liubá, depois agora daudaun sira para hela ne'ebá, nafatin fó proposta para atu bele to'o iha baliza ho munisípiu Ermera. Iha ne'e ita bele hatete katak movimentu ba transporte nia hanesan mós iha Dili. Maibé la signifika katak sira paradu. Sira uza mekanizmu oinsá bele sira lori sira-nia produtu ba iha kapitál Maliana i bele nesesáriu balu ne'ebé maka komunidade presiza, sira bele susesu iha estrada aat ida nia laran. Administradór Postu Administrativu Bobonaro hateten, antes ne'e halo ona proposta ida hodi halo normalizasaun ba estrada husi Maliana ba Bobonaro Vila, maibé iha tempu udan estrada ne'e aat fila fali. Kona-ba infraestrutura bázika. Faze dahuluk nian, ha'u halo ona proposta ida, ne'e mak halo normalizasaun emerjénsia, husi Buipira mai to'o iha Tolimau. Na realidade, ita-nia ekipamentu avaria tiha sudah ida. I depois, ha'u kontinua halo tan proposta ida, atu halo kontinuasaun. Iha ne'e despaxu te parese segunda ne'e, sira sei mai. Liga mós ohin ita-nia xefe suku Bobonaro hateten katak estrada husi Buipira mai to'o Aileu. Verbalmente, ha'u hasoru ita-nia Sua Exelénsia Ministru Obras Públikas dala tolu. La ho proposta hakerek ruma, hakerek lima ruma. Verbál de'it, hetan duni resposta, la to'o fulan ida, halo levantamentu dadus, husi Asudai ba to'o iha Buipira. I agradese mós ba Sua Exelénsia, ohin ha'u bisu-bisu ba Sua Exelénsia tiru deskulpa, ha'u hatete katak nusá mak trosu ida-ne'e husi Atsabe mai to'o de'it Lorubá, husi Aileu ba de'it Lolotoe, tanba sá mak husi Odamatan Boot Buipira mai, labele. Sua Exelénsia hatán dehan be, parese ó hakarak lakohi, ne'e ita haree hotu ida-ne'e. Vise-Ministru Obras Públikas hateten, estrada husi Maliana Vila ba to'o Bobonaro iha ona prosesu tenderizasaun, nune'e hafoin finaliza prosesu bele hadi'a ona estrada sira-ne'e. Ne'ebé atu dehan ba ha'u-nia na'in liurai sira, ho ha'u-nia inan-aman sira ne'e. Tebes duni Bobonaro, desde uluk to'o ohin loron, estrada ne'e maka sai problema. Uluk, komesa husi Zumalai tesik mai to'o, tama to'o Maliana, estrada maka hanesan ne'e de'it. Mas atu dehan ba ita-boot sira katak, molok tinan 2027, ita-boot sira la'o ona iha aspal goreng. Hanesan ami la'o iha Dili ne'e. Ne'e la bosok, eh? Ne'e la bosok, ne'e tebes nian. Ha'u dehan tebes nian tanba saida, tanba prosesu hotu-hotu ne'e ita halo hotu tiha ona. Iha pakote 20, ha'u ko'alia de'it mak ida parte Bobonaro nian ho Ermera nian de'it. Ita iha pakote 20, termasuk husi Maliana Vila mai to'o kruzamentu Oeleu, Oeleu ba to'o Lolotoe, depois kruzamentu ba Lolotoe ba to'o Suai, i depois kruzamentu Oeleu ba to'o Zumalai, ne'e termasuk ona tender ona. Ne'e dokumentu ita fó tiha ona iha CNA, CNA agora fó tender ona. Tender mós la'ós hotu dala ida lae. 20 dala ida. 20 dala ida sei mak atu kaer. Estrada husi Maliana Vila to'o Bobonaro no kontinua to'o fronteira Ermera nian hamutuk kilómetru 40, no husi Maliana Vila to'o fronteira Covalima kuaze kilómetru 40. Agostinho da Costa, GMN.